Pinita nili nalito mapan wareng war sai puthak silabang so video long na than pachini pon ikpo kopia wareng war sai ma kon ana vacancies doma ko song se kai planning ma labang so puthak bangke nalitum labang so video long si thek pon long ikpo tangte aprang se kardom kadukawe karbitish 2.0 youtube channel long kelangara do an fans tame nalitum jong si labang so youtube channel long nang kamri milang pulte kachingon pen mate kachin so pen nalitum subscribe ikon lapen kai ke nale tum job update lapin kapre ka son abirta kilong veri aphan purana le tum bel arjanta thekloing hodak stame nale tum berpon igdernon tangte non pathiek pen labangso awreng warsaya puthakle lang polonang lapen eson sonia lam stame chithan polonang pathiek pen chithan polonang ITBP Constable driver requirement details lapen kaduka vista me video ke cheng pen kijut an nang lang dun ikon lapen pathiek pen dak nili nang than pachini pon ikpon ali tumhan organization bang organization bang dak indu Tibet border police force mate ITBP pusi short form and pu iglo lapen application process bang online lo lapen apply last date bang kedak 26 July 2023 lo job location labang pulote all India lo lapen salary na litum dak 1700 pen 69100 an long pon ikpola pen post amen bang dak constable driver lapen total post bang kedak 458 an pipon iglo la sikumane jong si kumane abang putum jong si interest double na litum jog dun ingo mate join dun ingo lapen ITBP Constable driver age limit bangadak 21 years pen 27 years ang bongmolam abang phuatum jogdun long ikpo lapen puthadak langpon nang application fee bangala sonla application fee bangke general obc atum pharoisi lapen SC ST lapen EMS atum sikang si pinangne lapen payment mode bangke online si pinangpo lapen important dates bangadak langpon nang application ka start pon ni bang kedak start pon bang kedam tang 27 June 2023 lo lapen da ki jutsi last date la bang ke 26 July 2023 si last date lo lapen ITBP Constable driver selection process bang la son hello 2023 selection process bang dak physical fitness test mate PET lapen physical standard test mate PST lapen written exam test lapen documents verification lapen practical lapen skill test lapen medical examination test mate DME lai huisi selection process bange selection ahot bangke endpon po lapen ITBP Constable driver vacancies details bang pulote rason lo kaduka wepen dak number of post bangke dak 458 an dopona nalitum la screen along tek pon long ekpo kaduka wepen 458 lo la so 458 ang bong pen si category wise dak thak pon iklo category wise ke thak pon la bangke UR mate unreserved 195 do la pen SC atum 74 ST candidate atum 37 la pen OBC atum dak 110 la pen EWS candidate atum 42 an dak thak pon iklo kaduka wepen 458 analapin education qualification lang damlo pulote education qualification bangke la bangke matric pass nang po mate class 10 pass nang po azad school azad university men cholo class 10 pass nang po lapen number 2 lang bang most purpose valid heavy vehicle driving license mate driving license do ek vek nang po la heavy driving license ba two wheeler of bangali four wheeler lapen akethi lasum gari motor ke vegas labang so driving license bangke do ik nang po lalo lapen nalitum labang so article lang sibangla dan nalitum important links tamil long pon ekpo telegram channel on nalitum join jilang pol telegram channel on tamil join ikmelo lapen da official notification fan pulot nalitum la dak beriko lapen official website nalitum la dak long pon ikpo lapen ke apply fan labang so adimber ik nang pon da ber ik lo pulte apis bange chingpu ikpo ke apply option bange lapen nili nalitum han la notification mat advertisement allo bang pathiek pe nalitum hana pe klang pon ikpo lapen dak chingpu ikpo la PDF mat labang so advertisement allo bange la endo Tibetan border police force mate ITBP
MOPF Ministry of Home Affairs Government of India lo the requirement for the post of constable driver online application only dan nalitum la bangso details man nalitum thek ponlong ikpon nili la bangso advertisement alus tame telegram channel long tame nili pik elo hodak dampe nalitum humri dam ikmel kado kabe pendak details kado kabe alam tame dak tok pon iklo nalitum labangso advertisement alu lang paminon lale nalitum jogdun ikon daglo la kado ka vedak thek ponlong ek thai pon nalitum la screen along dak penan ki tokdo la sinalitum sonsoni kinang sosot alam dak nalitum thek ponlong igi exam APHUTHAK stame la pen pastry verification original documents ko sonson si verification ni ma lai huyen da nalitum dak pen thek ponlong ik pola pen exam hot copy PS subjects pen si kan ana marks mal hai kado ka details nalitum la bangso alu along si thek pon long ik po apen ka apply ni bang kelason lo nalitum phanili na piklang pon ni phan bor ipon ek po ka apply ye bang laben ka apply phan bang nalitum la bang sort ek along wang thunang po la pen dak nalitum la screen along thek pon long ik po online apply links dak nalitum ber igna po la click here podim ili puthanang piklang pon thu ik po la click here podim ber ikon labang so dim ber ik de te ka prega page along nalitum phanang pon ik po mat nalitum stame thek pon long ik po tang di chong hong ik channel ni dak video bang sub paching ton ikok po lapen ka apply phan dak click here long ber det pen finally tu mathing nu sta da official website na chingpu ik po la pen dak chingpu ik pa me mela la pen nalitum thek pon long igi dak wang pen nalitum jong sia prang ta labang so website ong wang iklo pulte nalitum dak login melo la kali pulte nalitum la register here pulong ber iko no na kimi sinang homri lang pulte la register here long ber ik pen nalitum email id la pen mobile number hai hui nalitum pidun pen nalitum prang register pon ik nang po lalo la pen prang process mana nili nalitum phanon bana piklang pon thek the det po la pen nalitum jong se jogdun igi mate apply dun igi pulte nalitum dam pen fill up dam ikon la pen labang so form ka fill up ho jong se kopine nalitum ingson soni kachin ne do pulate niliphan na humri ga nilista men chirab dunia phan nalitum phan bore ik po asila bang so video nalitum kan ma share on share ko kar beng long rat tame palang ik nang la pen pachini ik nang la sening ha ka bang phua bang phitum aprang ben la son driver ki claim tang atum do la pen education qualification ta kido tang atum pul nalitum phan tuning ri alam the bang la pulo prabjin pen jogdon iko la lo nalitum registration ni apanda first name la pen middle name last name email id confirm email id new password confirm password date of birth la hi nalitum dak tokdon pen captcha bar pen stame nalitum submit ego la lopul nalitum dak login long ikpo asipin ya video long manili lan sekang ton ikpo la sipin APHUTHAK ka prega video long la chitong tunang tang edo me thak me ka du ka ve Karbitis 2.0 YouTube channel long kilang rado an pan stame lihin pen KARDOM